Unit ningkan thom bong pulo tangte neli arpu pen chethan peji, halaso nanglitum nangchak dun neliphan. Lapen neli batai pharo matha-et si neli kaningje dei, laso alam. Neli batai pharo matha-et si kaningje. Athe non ke neli hem, ne somar do tanglo neli ta. Ne piso do, ne so do, ne hem, porial do. Jongsi inut MLA jail jangchok, neliphan jail nangpajangchok. Lapen ke case nangpapondet pulo tangte, Assam government pen isi phere meme phere meme a-case nangpapondet pulo tangte, bang kopine mo nangkisungdet pulo tangte, halaso nanglitum ngarjap dun nangji. Neli ning kethe pensi non kaningje, nanglitum ning kethe pensi. Kali pulo tangte hedi neli ke APHLC dode ra chok. Jongsi neli tangka poisa aphan chok, gari motor aphan chok, ba ne kijui aphan chok pulo tangte neli BJP le dunjoi chok. Ba kaprek a-party le dunjoi chok. Seta neli halahai ke matha damdedetlo. Neli nanglitum aphan kamathalo, Karbi Anglong arat aphan kamathasi. La ningkan nerkep neli APHLC along General Secretary kedo pen constituency ingkoi ra throk arong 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 neli kedam aret ke. Halaso kemang morning si neli MLA arjap dunpo, lapen MLA arjap dunlo pulo tangte, akenang do pulo tangte MLA arpu pen tame neli chethanpetpo hempe ke ne. Ako jongsi neli tangka poisa aphan chot ba kopine akenang aphan chot pulo tangte either neli national party dunpo ba moning MAC election adun do kente. Neli MLA, MAC election le thurta chok ne. Seta neli ke non clear lo, MAC election ke neli ke thurthe. Haidet lote nangtum akerap haidet neli kam klem longpo, remdet seta neli ke thurthe. Lake constituency keja atum do, alanglitum aphan neli hodai detpo. Lahelo, neli isi akemang masi neli karjap lahelo. Pini abang ke Assam government atum 2021 aningkan, itum asar J I Kathar ningje baru de. 2021 aningkan Direct Recruitment Act pu isi aron selam tangte. Halaso Direct Recruitment Act aron keselam pen apotsi, ilitum non Karbi Anglong arlo hedi third grade, fourth grade asakuri. Sweeper punon, peon punon, mali punon, chowkidar. Lahai ke third grade, fourth grade asakuri lo, halahai asakuri an ta itum chipi un-edetlo. Lake Direct Recruitment Act kedokok pen apot, isi aron keselam pen apot. Ilitum chipi ingtungong pute chipi un-e bang, Dispur pen Guwahati pen kopi ma nangketevang, halaphan pinoi de pute halatumsi nangpipiji. Lasi non ilitum ajakong avedet kente. Aphrang aphrang sakuri akejoi pen longpo, halaso ke Direct Recruitment Act avedet pulo. Halaso ke SIU avedet pulo, PIU avedet pulo. Non ke Staff Inspection Unit pu, SIU dokok pen apot, nangli sakuri le council pen pi-et seta, dormo nangkhangchek pulo dak. Lasi laso SIU pridak de pulo tangte, aphrang aphrang ason, council along poisa vang pen, itum sakuri kipi atum aphan dormo chipi un-e. Lasi laso Direct Recruitment Act aron pridak nangji. SIU pridak nangji. Anlo pulo tangte itum asomar atum ta sakuri chohang dunpo. Anlo pulo tangte itum akorte ingjir atum. Anlo pulo tangte itum akethe kere atum an tame sakuri kehang aphan, anpar ke aning hang ponte. Non ke aning hang avedet lo kente di. Non aning hang kopi, non asorkar atum BJP atum kopilo monit aphan kapalu kente. Sakuri hangdun nangji ti, thekser nangji ti, reser nangji ti pu abang ke. Hanthe, kopilo kethan tu ke, sangder dun nangji. Sanglim pholong pu. আপোনালোকে চাউল 5 কেজি পাব, দালি আধা কেজি পাব, তেল আধা লিটাৰ পাব, এইটো কথাই আমাক বিজেপি কেইটা কয়। কিন্তু আপোনাৰ ল'ৰা ছোৱালীকেইটাক আমি চাকৰি দিম, আপোনালোকে চাকৰি পাব লাগে, এইটো কথাটো আমাক নকয়। এতিয়া কি এতিয়া ধমকি দি আছে গাঁৱে গাঁৱে। মই যোৱাকালি প্ৰেছ মিডিয়াত মোৰ ঘৰতে মাতিছে, মই মাতিবলৈ লগীয়া হৈছে। কি হ'ল? কথাটো হ'ল, গাঁৱে গাঁৱে এতিয়া বিজেপি কেইটা ঘৰে ঘৰে যাই এতিয়া ধমকি দি আছে যে তোমালোকে বা আপোনালোকে APHLC মিটিঙত দেখি পায় বা APHLC মিটিঙত যায়, নহ'লে ৰেচন কাৰ্ড কাটি দিয়ে। হা? এই আৰু কি কি জব কাৰ্ড কাটি দিয়ে, অৰুণোদয় কাটি দিয়ে। বহুত আমাৰ মহিলাকেইটা এতিয়া অৰুণোদয় পোৱা নাই। সেইকাৰণে মই আৰু 2 দিন পিছত, 2-3 দিন পিছত মই আৰু 10-12 জনমান বা 15 জনমান, 20 জনমান এতিয়া আমাৰ মহিলাক মাতি মই এতিয়া প্ৰেছ মিডিয়াত এইটো কথাটো কম। এতিয়া বিজেপিৰ আচলি চেহেৰাটো দেখি পাব তোমালোকে। মই দেখাই দিম এইবিলাক মহিলাকেইটা যে, চৰি হা, মই মাতিম, মহিলা কাৰণে মাতিম, তাৰপিছত মই দেখাই দিম যে এইবিলাক মহিলাকেইটা যেতিয়া মোৰ ওচৰত আছে, এইবিলাক মহিলাক অৰুণোদয়টো কাটি দিছে, ৰেচন কাৰ্ডটো কাটি দিছে, এইবিলাক মই দেখাই দিম। এতিয়া এই ইলেকশ্যনটো জমিবতো, এতিয়া মানুহকেইটা আচলি কথা এতিয়া গম পাবতো ন, এইটোৱে। Lasi non kedamtang an ta itum ningkan kep apor pi-etlo mati di, BJP aphan. Ningkan kep apor pi-etlo kente, ilitum aphan kopilo nangvanpi kente. Thangta nangvanpipe. Di, ilitum MLA atum kopilo nangvanpi ke ilitum aphan. Nanglitum Nomati constituency, আপোনালোকে এতিয়া নিজে নিজে ভাবক, আমাৰ বিজেপি MLA, 5 বছৰ, 10 বছৰ আমাৰ MLA, হা, এতিয়াতো টিকেটো পোৱা নাই, আমাৰ ডাঙৰীয়া, ৰংহাং ডাঙৰীয়া, কি কৰিছে আমাৰ? কি ডেভেলপমেণ্ট দিছে আমাৰ? Itum aron kopilo nangpi kente. Thana nangpipe mati di. এতিয়া দুই তিনিজন এতিয়া কিবা আমাৰ MLA আছে, টিকেটো পোৱা নাই, কিন্তু আমাক কি আনিছে? ফিল্মে দেখাইছে, নহয় নেকি? হা? Film aphan si nangpaklang mati dei, ilitum aphan. Jo, lahai, therang meme, therang meme. Lasi lapuson MLA ke, hala Indian Constitution ateng pulo tangte dei, latum aphan ke arpu pen pesun lapu. Lahai lo, lasi ilitum kachire ta kenangsot, lapen neli ke rat aphan man si karjap, rat aphan man si neli ke karjap binong pusi rat aphan si kam klem biji, la ningkan phongbong si Assam government atum elam nangkarjuje binong lo pulo tangte, lake neli ke klemdet pulo, arpu pen chethan nangkok pulo ke. Lahai lo. Hala sodang itum nangchak dei kedi, neliphan. Nangchak dei kedi. Mo neli jail kejang punon, Assam government atum neliphan apisung punon, nangkene bahut nanglitum neliphan achak punon. Dei, lahai lo. Lasi neli lam ethan nang arji padingdelo, nanglitum don rap pen chenglok, rongbe rongthak, kadokave nanglitum chethan chimum non. Je non nangkeleji tarik 9 abang ke, la ningkan 10 BJP atum nangchothelo pu latum aphan abang ke, ilitum abang ke terem nangpo, sorkar lar nangpo, lapen ilitum asymbol, amar symbol ke kisi, kisi, chu kedamtang ilitum asar J I Kathar. Napit arjan nang itum ason athang, non tame neli tame napit arjan mate kisi nong nono, la kisi arjan, 4 nombor along si doi dei, 4 nombor thakibo. Ladak vote jok non, nanglitum achimun keber, lake vote kipi, APHLC kipi lake ilitum asar J I Kathar aphan amahang kangmurlo, APHLC aphan nanglitum aning kachingsam mate nanglitum nangkarchak dunlo, lapen Hemprek longle tik ilitum nangkarchak dunji pu aseme lo lahai lo. La non nanglitum kisi aphan vote kipi ke. To, neli lam than pensi pini lamthe pi lo de ho. Kardom.